Үтүө күнүнэн, киэһэнэн бу мин академиябар киирэн олоробун. Бу академия диэн үчүгэйэ диэн бу 24 чаас үлэлиир, эн оннугар үлэлиир авторобот диэн буолар. Тоҕо диэтэр бу манан холобура эн ссылкаҕынан киирбит дьоннор эн компанияҕар бу манна презентация онлайннар буоллар булаадьы ону холобура эн рекламаҕын интэриэһиргээннэр киирэн бараннар забрать подарок диэн манна туох баар буолар ол ону баттаатахтарына эн компанияҕар киирэн хаалаллар регистрация аастахтарын иһэ эн ол аата холобура биир даҕаны презентация ыыппаккаҕын смысле айаххын аппаккаҕын аҥардас бу академиян ссылкатын по соцсетям төһө кыалларынан тарҕатаҥҥын оннук үлэлиэххин сөп. За тебя работают лидеры, и за тебя работает авторобот Академия успех вместе диэн сөп. Манна булан төлө эн ссылканы киирбит дьоннор төлөннөхтөрүнэ манна эмиэ эйиэхэ кыратык бырыһыан эбиллэр. Хаччы мунньуллар, бу хаччыгынан эн оплата офиса оҥоруоххун сөп, ыйга түөрт мөһөөх. Манна сылынан иҥин төлүөххэ сөп. Оччо вообще икки мөһөөххө сыра буолар ыйга. Манна любой картанан барыта манна быһаарыллар, хайдах туох оҥороллоро. Хаама үчүгэй диэн бу архив бар. Бу архивка киирэҥҥит эһиги бу холобура бэҕэһээ буолбут тренини көрүөххүт сөп, көрүөххүтүн сөп посмотреть. Түүн иин буолар баттажын укайын холобура биһи көрбөт биһи бириэмэбитинэн түүн иин буоллаҕына расписание баар, рейтинэн баар, бу манна менеджерин кимий ол баар, приглашенные холобура ким эн ссылкаҕынан ким киирбитэ, төлөөбүттэр дуу, конференцияҕа сылдьыбыт дуу, сылдьыбатах дуу, подароккын ылбыт дуу, ылбатах дуу, барыта манна бу туохха көстөр. Уонна оттон үчүгэйэ диэн бу Академия успех вместе ханнык баҕарар проегы маннык гынан продвигайдыан сөп. Сөп. Ол именно биһиги эрэ диэн буолбатах. Онон эрдэ аһылла бу манна успех вместе бааргыт ордук. Сөп итинник. Ол иһин була за тебя это биир сиргэ олорон эрэн биир ноутбуктан, планшеттан, биир телефонтан лишь бы был интернет маннык сатаатахха маннык үлэлиэххэ сөп. Онон надо разобраться, понять киирэн истиэххитин сөп. Босхо да истиэххитин сөп войти как гости диэтэххитинэ босхо истэҕит. Онтон сөбүлээтэххитинэ үлэлиир эбиппин диэтэххитинэ ол оплата офиса оҥороҕут. Онтугу кулаа кып-кыра буллаҕа ол ыйга түөрт мөһөөх элбээбитэ ыйга түөрт мөһөөх. Онтон холобура улахан бизнес тэринээри гыннахына офис наада, ол офиһын ыйга хаама чэпчээбитэ 22 тыһыынча, 25 тыһыынча дии билигин. Ол онтооҕор баҕас бу ордук бөҕө буоллаҕа дии. Уонна дьиэҕиттэн олорон эрэҥ үлэлиэххин сөп. Вот, онон академияҕа киирээрин, истээрин, үөрэтээрин.